Isra dan Mi'raj itu di mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menerima ibadah salat. Tetapi pada hakikatnya, para nabi-nabi terdahulu itu juga salat. Contoh, Nabi Zakaria. Nabi Zakaria adalah nabi yang belum punya anak, sementara usianya sudah tua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Saya mengajak seluruh hadirin untuk membaca doa yang saya baca. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas tsamarat la'allahum yasykurun. Yang sama kita hormati Bapak Camat, yang saya hormati Bapak Kepala Desa bersama seluruh jajaran, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, seluruh panitia, baik itu panitia pembangunan masjid maupun panitia peringatan Isra dan Mi'raj, yang insya Allah semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Peristiwa Isra dan Mi'raj sesungguhnya diawali dengan kesedihan yang mendalam yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Talliwe sarana Nabitta. Termasuk idi engka hadir, Bapak Ibu sekalian, pada lemana sarai. Engkami maladde sarana. Engka to tau sarana tauwe napusara. Apa yang menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sedih? Karena meninggalnya istri beliau dan pamannya. Kalau ibu-ibu ditanya, kira-kira narekko mateki, masara matoga matu lakketa, Ibu? Oh, Ibu. Masara matoga lakketa matu ko mateki? Tentu hal ini masussa to dijawab. Masara ga iyarega na de, nasaba de nirita mati mani. Apa yang menyebabkan Rasulullah sedih? Karena memang istrinna Nabitta, benena Nabitta adalah wanita yang luar biasa. Dialah wanita yang menyerahkan hartanya untuk agama Allah. Surona Puang Allah Ta'ala, tapake waramparakku ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya pole narekko cappu waramparakku, na umatena, maka galilah kuburanku dan ambil tulangku yang telah memutih dan ikatkan tulang itu pada jembatan, agar pasukan Islam mampu melewati jembatan itu untuk menegakkan agama Allah. Onro bessana. Bahkan kita kenal Khadijah adalah wanita yang kaya. Nah, perlu ibu-ibu tahu, iyatu benena Nabitta, wanita kaya, penampilan sederhana, hartanya untuk agama Allah. Niga ero benena Nabitta? Yapo disesanna makkunraitta, detto mana namaladde asogirenna, penampilan talliwe-liwe Tapi tania ko atafangi, tania akko mi niga ditempuh. Di luar Indonesia. Coba wanita yang kaya, yang menyerahkan hartanya. Bahkan, iyatu benena Nabitta, mawewe suro Nabitta. Apa buktinya? Ketika Khadijah menjelang wafat, lalu Khadijah berkata, "Wahai anakku Fatimah, narekko mateka matu, Nak, tapadang mani ambotta, agar surban yang dia pakai saat ini, iyaro matu nadokkorengka narekko mateka." Makkeda Nabitta, nasaba engka Nabitta ri sideppena, "Wahai Khadijah, magi na tennia iya tapadang? Magi na anatta nengka muakka ku sideppeta, na idi na makkunrai? Bateta berjuang dampingika, serakka waramparatta untuk agamana Puang Allah Ta'ala, mana tennia iya tapadang?" Makkeda Khadijah, "Ya Rasulullah, mawewe ka suroki, matana ka suroki, masiri ka suroki." Aro benena Nabitta. Ya, aku beneta, tega wewe na suroki. Betul apa tidak? Pokoknya na to messu mabbarutu we ana, lingka pa, lingka pa, lingka pa. Ena kaya lupa magelli si. Iyapa je ko malolo benewe na magelli, manyameng moi calowo, manyameng tappana kui calowo, nappa cawa-cawa cabberu. Tapi mega to iyaro nenek-nenek tuli magelli. Niga lo calowo ko. Biasa to mega lo, nenek tuli magelli mani ha. Apalagi tantangan kita, Bapak Ibu sekalian, ketika anak-anak kita sudah masuk di pondok pesantren, sudah paham dengan agama, yang paling sering terjadi adalah tantangan attoriolo. Nah, iyana de mupegau'i mappakkue, pajini magellika. Saya pernah diundang nasihat pernikahan jam 10. Saya hadir jam 10. Tetapi akad nikah kemudian dilakukan nanti jam 2, jam 2 siang. Degaga mappattaja engka maneng iya perluangnge. Tapi magi na de dipakawing tette 10, macai nenena. Aja pakawing appokku tette 10, merdeka tu. Magi memang tette 2 finalis lombangi ko tette 10. Iya mopa tu de napake lombangi mallisa. Ternyata engka metto je kokna ro. Tette suke la tette suke, engka garisi mallebu. Dega tetti'na iyana aseng lombangi. Tette suke la tette suke, engka mallebu, engka tetti'na iyana aseng mallisa. Maka dekat terima na bawa di tetti'na lisa maneng sisa. Coba dimita makkukue, Bapak Ibu sekalian, dena cocok pananranna tau. Wettu bosi mi natikka, wettu tikkai na bosi. Coba kita bandingkan. Dulu di Kabupaten Wajo, Bapak Ibu sekalian, pernah terjadi satu malam saja hujan, itu mengakibatkan rugi petani sebanyak 8 miliar. Magai? Barakka'i makurang. Aga nassabari barakka'i makurang? Ya, di samping memang juga karena ada dosa, tetapi apparengngerangnge ri tujunna dosaewe makurang. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, ini yang pertama, sedih meninggal istrinya, kemudian amurena Nabitta, Abu Thalib. Nah, iyaro Abu Thalib adalah pallapi arona Nabitta. Bahkan di dinding Ka'bah tertulis, "Siapa yang mengganggu Muhammad, iya newa." Iya riaseng amore. Nigi-nigi ganggu Muhammad, iya newa. Tapi satu sisi, engka to amorena Nabitta, tuli melomi punu Nabitta. Abu Jahil, Abu Lahab. Jadi anak-anakku yang hadir, yekko engka amoreta na, lo mitaki berhasil, lo mitaki sukses, wawanna Abu Talib itu amore makanja. Tapi nengka amoreta tuli melomi mallemmerekki. Tuli melomi mitaki masolang, anggotana Abu Jahil iyatu. Dan itu terjadi pada diri kita. Di antara keluarga ada yang ingin melihat kita berhasil, tapi satu sisi engka to iyaro dena melo mitaki berhasil. Dan itulah yang terjadi di tengah-tengah masyarakat. Bukan hanya keluarga, tetapi bertetangga pun demikian. Nah, inilah yang mengantar, inilah yang mengawali Isra dan Mi'raj diperjalankan Rasulullah sebagaimana yang disampaikan Allah di dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Peristiwa yang tidak masuk akal. Bagaimana mungkin Muhammad Berjalan dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa. Baru naik ke langit sampai ke Sidratil Muntaha, lailan. Lailan itu waktu yang sangat singkat di suatu malam. Padahal antara Madinah dengan Mekah, Mekah dengan Masjid Al-Aqsa, itu perjalanan antara 2 bulan. Itu sebabnya peristiwa ini tidak bisa dijangkau oleh akal manusia, tetapi dijangkau oleh iman. Karenanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan subhanalladzi. Peristiwa ini adalah menunjukkan kekuasaan perbuatan Allah yang memperjalankan. Maka ahli tafsir mengatakan, kenapa surah Al-Isra itu berada di surah yang ke-17? Sebelumnya itu adalah surah An-Nahl, surah ke-16. Kenapa didahulukan surah An-Nahl, kemudian surah Al-Isra? Ini menggambarkan, tari lode'na padipahang kekuasaan perbuatan Allah yang memperjalankan hambanya, maka pahamilah dulu kekuasaan Allah terhadap penciptaannya. An-Nahl artinya lebah, awani. Apa yang bisa kita pahami dari semua makhluk Allah, hanya lebah yang kalau keluar dari perutnya, yang keluar itu adalah madu. Siaga makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala, awani bawang, ye nessu pole babuana, cani. Basani rupa tau, degaga canina. Malah anu majami messu. Makhluk yang lain, binatang yang lain, makhluk Allah yang lain pun demikian. Ini bukti bahwa kekuasaan penciptaan Allah, elona Puang Allah Ta'ala itu. Makanya dulu ada seseorang yang mengajarkan, "Eh anak, yekko tabaca paddoangengnge nappaki messu pura de' nakenna ko abala." Aga iyaro? "Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Yekko tabaca nasero nak de' nakenna ko abala. Tapi engka nengka sewettu iya to mappaggurue, alena jokka mangoto, tama otona ri jurangnge, nassabari napolo limanna. Tentu makkutana tau, wasi di mappagguruangnge baca-baca, iya kota baca, iya de' nakennaki abala. Aga jawabanna? Memang nasenna. Mattau tongi naseng ubaca itu narekko meloka messu, tetapi nappanna to iyaro essoewe wallufe bacai. Maknanya apa? Idza ja'al bala'u umiyal basar. Narekko lo pole abalae, tertutup pandangan, sijago-jagona rupa tauwe, siega-egana bacaanna rupa tauwe, narekko totona metoha nakenna, wallufe bacamu. Itulah pentingnya selalu bersandar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan bersandar kepada selain Allah. Keluar rumah, "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi wala haula wala quwwata illa billah." Aja atau pada tau jahiliyah yang ketika dia keluar berdagang, male manu-manu napaluttui. Kalau burung itu terbang ke kanan, maka dia ke kanan. Kalau burung itu terbang ke kiri, maka dia ke kiri. Itu masa jahiliyah. Di masa jahiliyah, oh, mega apa tuh? Orang menyembelih binatang atau unta, darahnya kemudian disabingi akko Ka'bah. Padahal Ka'bah itu mulia. Darah adalah najis, tapi lettu makkukue, mega moto melli moto baru, melli moto baru, nala nani laninna manu'e nakeppai cedde nengka darah, nasaba darah motoro. Itu jahiliyah. Jahiliyah dulu makkunrai burane, gaga. Sijemmu-jemmu. Makanya saya sering katakan begini, Bapak sekalian. Jika melaksanakan pernikahan, yang saya melihat di era sekarang ini, di kota lolongan undangan apa kopi, Mabiasa ro fotona anatta melo pabbotting, engka memeng siakkatenngi lima fotona sigandeng. Di Kabupaten Wajo saja, untuk melaksanakan ibadah haji dan mendaftar haji reguler hari ini, itu antriannya selama 42 tahun. Etan, bettuanna ada toko mega. Mestinya, satu contoh saja, oh Ibu, oh Ibu, saya tidak contoh, Ibu, bagaimana sifat yang terhita, alhamdulillah, syukur maraja. Tetapi ko tojukka bottingnge Muhammad, Muhammad, saya memberi manasik di Madinah dan di Mekah, wahai ibu-ibu sekalian, tengngerangi, dalam keadaan ihram yang boleh kelihatan hanya muka dan telapak tangan. Di saat wukuf kalian masih ihram, tidak boleh kelihatan aurat, yang boleh kelihatan hanya muka dan telapak tangan. Setelah itu kemudian selesai proses haji, dosi lesu jamaah haji, Bapak Ibu sekalian, terutama ibu-ibu, jaga auratnya, yang boleh kelihatan hanya muka dan telapak tangan. Tetapi apa yang terjadi? Lettuni antara Jeddah ke Makassar, makessing mopa jilbabna. Tapi antara Juppandang lo Sengkang, leppani pakkajenne. Akko di pakkajenne, mappaselle dokketta. Talleggangi bawang loppoewe, nenre tana songko-songkoe, napatte cedde gemmae lo yolo. Ho, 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 ho. Pungaji, pungaji, ajjilbab ki, leppani tugas ustaz. Ho. Lemmeng pa. Leppani naseng tugas, padahal akko Madinah sederekka duiku, sibuakka lo mabbalanca antara dokke, lemmana makkeda leppani tugasta. Padahal, Bapak Ibu sekalian, bahwa pakaian mispa bukanlah sesungguhnya pakaian haji. Karena pakaian haji itu adalah menutup aurat. Tetapi saya bukan melarang, malah itu bagus sebagai sebuah tradisi dari daerah kita. Tetapi alangkah baiknya ketika dipasang songkoknya, tetapi jilbabnya pun tetap ada, sehingga dia tetap menutup aurat. Itu yang terbaik. Nah, itu syariat. Dan ibu-ibu perlu tahu bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal, itu dikuburkan di dekat di kamarnya. Lalu meninggal Abu Bakar di dekat Rasulullah, di mana Aisyah tertidur, di mana Aisyah tinggal, di dekat kuburan itu. Dan ketika Umar bin Khattab meninggal dan dikuburkan di dekat Abu Bakar, masih di situ tempat tidurnya Aisyah. Lalu antara kuburan itu, setelah meninggalnya Umar bin Khattab, ternyata pangulutta Aisyah nalengngi pallawa antara kuburu'e sibawa liwurenna. Sehingga ritanai, "Wahai Aisyah, Ummul Mukminin, magi nengka talai pallawa? Wettunna mate Nabitta de'ga pallawana, mate Abu Bakar de'ga pallawana, meninggal Umar, kenapa ada tabir?" Makkeda Aisyah, "Ambokku iyero Abu Bakar, lakkekku iyero Nabi Muhammad, dia adalah keluargaku. Kalau saya tertidur tersingkap pakaianku, de'na marigaga, nasaba keluargaku mua. Na iyeka Umar bukanlah keluargaku, bukan muhrimku, dia adalah sahabat ayahku, dia adalah sahabat suamiku, tapi tania muhrimku. Walengngi pallawa, kammana leuka, natattimpa pakaianku, masirika nengka tau laing." Padahal mateni. Setidaknya ini yang menjadi pelajaran buat ibu-ibu sekalian, bagaimana menjaga aurat itu dengan baik. Nah, kita kembali. Isra dan Mi'raj itu di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima ibadah salat. Tetapi pada hakikatnya, para nabi-nabi terdahulu itu juga salat. Contoh, Nabi Zakaria. Nabi Zakaria adalah nabi yang belum punya anak, sementara usianya sudah tua. Jadi, ko engka kemetta na botting na de'gaga anakna, aja mota masela je. Pa iyaro pangulutta Nabi Zakaria, iye mani nengka anakna, asera mani pulona aruwa umuru'na benena. Nah, jadi kalau di sini ada 98 tahun, engka moto harapan. Engka mopa harapan. Aja tabata. Ya, sesuai dengan nama masjid kita, ya, Nurul Yakin. Ya, cahaya keyakinan, ya, harus yakin. Ya. Tentu makanya tidak mungkin. Itulah yang terjadi pada masa Nabi Zakaria. Semua orang mengatakan tidak mungkin engka anakna Nabi Zakaria. Macoa umuru'na, mapute gemme'na, makkarikku olina, empuso toni benena. Tidak mungkin. Tapi segala ketidakmungkinan, Bapak Ibu sekalian, itu Nabi Zakaria menjawab dengan dua hal. Pertama adalah doa, yang kedua adalah salat. Maka dia berdoa, "Rabbi Eko engka to makkeda bangsamu de mulle melli moto, teko lo mala di, yang mampu menjawab ketidakmungkinan menurut orang itu adalah doa. Nah, contoh, engka seddi makkunrai melo doa, "E Puang, talemmana kasi lakkai umuru 25 taung mafute olina." Nah, lengkap doana. Makanya ko melo doa aja sembarang, "E Puang, talekka lakkai sembarang," aja sembarang. "Ya Allah, beri aku suami usia umur 25 tahun, kulitnya putih." Lah, de nametteng katongeng maddute, siaga umurunna ro maddute, 60 taung. Apakah ia terima? Dia terima. Karena dia pernah mendengar hadis bahwa ketika laki-laki ahli ibadah datang, akhlaknya bagus, lalu kau tidak terima, akan terjadi fitnah dunia. Maka dia terima. Tapi setelah ia terima, dia tetap berdoa, "Ya Allah, beri aku suami, kulitnya putih, umurnya 25 tahun." Maka dia sibawanna aja mesti melo doa. Nengka natu tarima 60 taung. Tidak mungkin ero 60 taung mancaji 25 taung umurna. Namu yo operasi de to najaji. Apa yang dia katakan? "Biarkan aku dengan Allah, itu urusan saya." Akhirnya tetap dia berdoa, berdoa. Dan apa yang terjadi? Di hari H pernikahan, iyarna 60 taung, ipajjaseng, yaleng bunga, nanappa melo niantara, aga nenre ri otoe, tappa pole lasanna, jantungna. Langsung buang, matteru toni mate. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Innalillah. Ya, mentang-mentang orang tua baru alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda tau, "Pekkogani carana mattajeng tu botting makkunrai?" Ah, bismillah, rahasia Allah. Anaknya yang pertama, dan memang dia belum menikah, anaknya yang pertama mengatakan, "Iyappa sellewi ambokku kawingi iyaro makkunrai." Dan berapa umurnya si anak? Sesuai dengan permintaannya, umur 25 tahun, kulitnya putih. Iko engka maddute anatta ibu 60 tahun, tarima mi yolo. Eko de namate, totota. Tidak suruh kau terima. Tetapi ya ini saya katakan bahwa segala sesuatu takdir Allah akan berlaku. Maka Nabi Zakaria berdoa, "E Puang, tawerekka wija-wija." Tapi setelah itu dia salat. Maka doa dan keinginannya agar Allah beri anak, itu Allah sampaikan ketika Nabi Zakaria salat. Fanadatul malaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubasysyiruka bi Yahya. Mattengngangi massempajang Nabi Zakaria, dipanggil oleh malaikat, annallaha yubasysyiruka bi Yahya. Majeppu Puang Allah Ta'ala napaccaddiorepa nasaba jajinna anakmu bakal langsung dengan namanya Yahya. Doa salat. Kisah yang kedua, ketika Ibrahim alaihissalam mendapat perintah untuk meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah. Nasaba kalau mabbicara ujian, matana ujianna Nabi Ibrahim. Salah satunya disuruh sale anaknya. Kalau ibu-ibu ditinggalkan oleh istri, itu tidak, oleh suami, tidak jadi masalah. Saya kalau mengatakan ke istri saya, "Saya mau berangkat 10 hari, saya mau berangkat 12 hari," dia pernah metau. Magi na de' metau, engka bola, engka listrik, engka ATM, engka bali bola, engka HP, wedding mabbicara langsung, video call. Tapi coba deh bayangkan ketika Siti Hajar natiwi anakna lao ri wirinna Ka'bae, de'gaga tatau, de'gaga taneng-taneng, marakko, de'gaga listrik, mafetta. Tapi coba lihat apa doanya Nabi Ibrahim. Dan inilah rahasia sumber rezeki yang utama. Beliau berdoa, "Rabbana, e Puang, inni, majeppu iya, askantu, upalenna, utaroi, min dzurriyyati, anakku nennia beneku, biwadin, di sebuah lembah, ghairi dzi zar'in, de'gaga taneng-taneng, 'inda baitikal muharram, ri sideppena bola mapaccitta, iyanaritu Ka'bae di Masjidil Haram. Rabbana liyuqimus shalah," itu agar mereka mendirikan salat. Apa hikmahnya? Manengka sempajang naello doang. Usaleka si beneku, de'gaga tatau, de'gaga taneng-taneng. E Puang, tennapodo massempajang. Na benengnge basata nulle makkeda, "E Puang, jamingngi anrena, jamingngi enungenna, e Puang, tapassalamai, talinrungi pole ri sininna anu mabbahaya." Tapi doanya adalah tennapodo massempajang. Maka ketika habis bekalnya, dia pun berlari ke Bukit Safa, dia tidak menemukan air. Dia kemudian berlari ke Bukit Marwah, dia tidak menemukan air. Wekka wetu mallo lesu, de'ga wae naruntu. Lalu dia berlari melihat anaknya, magi na de'ga suarana, de'toka namate. kemudian kita kenal dengan air Zam-Zam. Itu artinya Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Maknanya apa? Yekko idi melo sappa dalle'e, Bapak Ibu sekalian, tegi monro sappai? Tegi monro tolo sappa? Yukka toko e, siaga to mabbalanca de' gaga jaminan. Ritanangi ase ri galungnge, dessa makkeda siaga wassele'na. Tapi ko Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle, nulle engkaki hadir mammeraja tarala jaga monro. Wedding jaji engkaki hadir mammeraja, na iyakiya nabicara anu engka tabalu. Kenapa Allah yang mempertemukan? Kuncinya apa? Salat. Cuma masalahnya adalah, seandainya umat Islam pada engka maneng itu massempajang berejama, na de'na gaga masigitta. Dan kita bisa melihat bahwa di Kabupaten Wajo ini, Bapak Ibu sekalian, mega mopa masigi megangi alirinna naiya to mabberejama. Jadi napada masigi Nurul Yakin, alhamdulillah. Alhamdulillah, timarua pada ye. Betul apa tidak? Ye kolor, mappapi warna kolor. Hah? Lebih dari itu. Ya, nasaba engka to nasi bola. Ya, itulah kanjana narekko ke sikola macai masigi e makuatu. Makanya masjid, sekolah, pondok tahfiz, ruasi itu. Bahkan engka masigi monro leppa, massempajang sengngina WC-na. De'to pada lari wae di laleng. Isaliweng mi lari waena, reppa to passerona. Idi nabayangkan, passero reppa yala pole lalenna WC sengngie, na to messu mala wae. De'ma na to malleki, cappu si waena. Apa passero reppa? La sisenna to tama baca ko saldo kas masjid, saldo kas masjid Jumat yang lalu 50 juta. Dalam hatiku, de'ga gunana itu 50 juta, namo passero reppa de' to mulle selleng. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, ketika orang memperbaiki salatnya, apa jaminan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama adalah yuhibbuhullah, napoji Puang Allah Ta'ala. Tidak penting disukai oleh atasan kalau Allah membenci. Nah, iyaro Puang Allah